الحمد لله. الحمد لله الذي أمرنا بالصلاة والسلام على حبيبه محمد خير الأنام. أشهد أن لا إله إلا الله الملك العلام، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله مصباح الظلام. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى آخر الأيام، أما بعد. Para jemaah majelis zikir dan taklim Riyadul Muhibbin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. قال المصنف رحمه الله ونفعنا به وبعلومه. الباب الرابع، bab yang keempat, في فضيلة الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم. Itu kah? Mau bacanya apa? Oh, halaman 29, masih bab ketiga tentang bismillah. Oh, masih bismillah. قال المصنف رحمه الله ونفعنا به وبعلومه. Berkata musannif, وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم, bersabda Rasulullah, من قال, barang siapa berkata, بسم الله الرحمن الرحيم، كتب اسمه من الأبرار وبرئ من الكفر والنفاق. Siapa membaca Bismillahirrahmanirrahim, nya maamalakan bismillah, handak nang apa haja bismillah, nang apa haja tu maksudnya nang baik-baik. Nah, nang haid kah, bibinian nang haid kah, bulih haja membaca bismillah ni. Jangankan Bismillahirrahmanirrahim, Quran sabigian, asal jangan menjapai haja, inya hafal Quran misalnya, dibacanya waktu haid atau nifas boleh, tapi dengan niat zikrullah, dengan niat zikir. Itu dalam kitab As-Sirajul Wahhaj, Syarah Minhaj. Itu jadi boleh dengan niat zikir walaupun Quran sabigian. Apalagi hanya mengucap Bismillahirrahmanirrahim. Dan memang harus binian tu harus banyak berzikir waktu haid, waktu nifas, waktu janabat bagi lakian binian, waktu junub. Amun lalai, syaitan nang beparak. Amun lalai, hantu nang beparak. Kan? Jadi jangan kada diamalakan bismillah ni. Ni Nabi mengatakan, nah, barang siapa mengata Bismillahirrahmanirrahim, maksudnya ketika memulai setiap pekerjaan nang baik, كتب اسمه من الأبرار, dicatat ngarannya termasuk urang-urang nang abrar. إن الأبرار لفي نعيم, di Quran. Orang-orang abrar itu sungguh pada surga nang penuh kenikmatan. Jadi orang-orang nang abrar itu orang nang sudah tertulis di Lauhil Mahfuz, orang-orang nang dikahandaki Tuhan di masa azali sebagai ahli surga. Sebagai ahli surga. Ini Al-Quran. إن الأبرار لفي نعيم. Nah, termasuk orang abrar. Sesuai hadis Nabi nang kita baca ini, termasuk orang nang abrar adalah orang nang selalu membaca Bismillahirrahmanirrahim ketika memulai setiap pekerjaan. Wa bari'a minal kufri wan nifaq, dan dia selamat daripada kufur, wan nifaq, dan sifat munafik. Nah, walaupun kita asalnya ada jua pada kita nih sifat munafik nih. Nang napa, idza hadatsa kadzaba, wa idza wa'ada akhlafa, wa idza tumina khana. Itu kan alamat munafik toh. Bila bapandir katuju badusta, bila bajanji manyalahi. Bajanji manyalahi itu di hati ini sudah kada cagaran menepati. Misalnya urang manyarui kita, isuk saruan pangantin lah ka wadahku misalnya, atau isuk saruan maulid di wadahku. Ujar kita, insya Allah, insya Allah, di hati aku kada cagaran tulak. Nah, itu munafik nitu. Ada sifat munafik pada diri urang nitu. Amun di hati kita dasar niat bujur handak tulak, waktu kita mengucap insya Allah tuh, jurang isuk saruan maulid, insya Allah jar kita. Di hati dasar bujur handak tulak. Lalu isuk hari ada hal-hal nang maulah kita kada tulak, misalnya kita auran, ada kesibukan mendadak, atau garing, atau hujan, kada jadi tulak. Nah, itu kada munafik nitu. Jadi nang diitibar, nang dipandang itu adalah ketika mengucapkan janji tu nah, kaya apa hati. Bila hati dasar bujur handak menepati, lalu ternyata kada ditepati begitu hari H-nya karena ada sesuatu hal, kada munafik. Tapi bila artinya waktu bajanji hati ini memang kada kawa tulak, tapi supan, ngalih jaku mun menulak, mun menulak terang-terangan, mun menulak bahahadapan, ngalih. Nah, maka itu karena nang ujar Nabi, wa idza wa'ada akhlafa. Bila bajanji menyalahi. Wa idza tumina khana, bila diamanahi khianat, bila diamanahi khianat. Nah, itu tiga macam nitu, itu alamat munafik. Nah, kaya apa sekira kita ni ampih termasuk golongan munafik? Kaya apa sekira kita ini dikeluarkan Allah daripada golongan munafik? Kaya apa sekira di hati ini kadada lagi baisian sifat munafik? Karena bebahaya jua munafik nih. Bahayanya napa? Munafik ini ada dua macam lah. Nifak ini ada dua, ada nifakul amal, ada nifak fil iman. Ada nifak fil amal, ada nifak fil iman. Nah, munafik pada amal itu deh, bapandir badusta, bila bajanji menyalahi, bila diamanahi khianat. Nah, ini nifak fil amal ngarannya, nifak pada amal, perbuatan. Nah, ini bila kita dibiarkan akan membawa kepada nifak fil iman. Ujung-ujungnya kan apa? Iman kena terkikis, iman kena hilang. Sebagaimana munafiknya zaman Rasulullah, munafiknya urang-urang nang di zaman Rasulullah, Abdullah bin Ubay bin Salul nitu. Nah, asa mandustai Nabi haja muntungnya, ujung-ujungnya apa? Ternyata hatinya pun mandustaakan dengan kebenaran Rasulullah, mandustaakan dengan kerasulan Nabi kita sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dan orang nang munafik pada iman ini di Al-Quran diancam, innal munafiqin fid darkil asfali minan nar. Orang nang munafik, munafik pada iman maksudnya nang ini, itu berada di tingkat dasar daripada api neraka. Amun tingkat dasar tu kada cagaran kaluar, artinya tingkat dasar pambawahan sama sakali. Babahaya, babahaya. Nah, kaya apa caranya sekira Allah lepaskan kita daripada sifat nifak nini? Allah jua pang nang manulungi, Allah jua nang mambibasakan. Nah, amalakan bismillah, amalakan bismillahirrahmanirrahim bila handak manggawi apa, baca bismillahirrahmanirrahim. Handak manggawi nang apa, baca bismillah. Kalau ada hajat-hajat besar, hajat-hajat besar, amalakan bismillah sesuai huruf-hurufnya, jumlah hurufnya. Nah, apa jumlah hurufnya itu? 786. 786. Atau diganapakan 1000 sebagaimana amalan dari Al-Arif Billah, Al-Alimul Allamah, Kiai Haji As'ad Syamsul Arifin, Situbondo. Beliau mengijazahkan kepada murid-murid beliau amalan Bismillahirrahmanirrahim 1000 kali sehari. 1000 kali sehari. Baca Bismillahirrahmanirrahim 1000 kali. Imbah itu berdoa, "Ya Allah, dengan berkat Bismillahirrahmanirrahim, ulun minta lawan sampian ini, ini, ini." Napakah? Napa kah diminta? Kada betah kada kabul. Kada betah kada kabul. Bismillah tu kumpulan samuaan sudah. Bismillah nitu asal yakin aja pang jua. Mun urang bahari, bismillah aja urang tahan ditimbak. Bahari pang kayakinan urang kuat banar. Bahari bajalan di banyu, bismillah aja jua. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan Allah, napa nang kada mungkin? Banyu karas kaya tanah, dasar kawa bajalan urang. Jadi ada kisah guru, kisah guru. Jadi guru ni pengajian, baisi murid nang di mana-mana, termasuk nang di seberang sungai. Nah, kebetulan nang seberang sungai ini urang miskin, urang fakir, urang nang kada baduit. Jadi mahadang kawan maambili, mahadang ada urang nang liwat nang balanting, balayar atau bajukung nang hakun maatarakan ka seberang sungai nang rumah paguruan nih. Jadi imbah nitu talambat tarus datang nih kisahnya. Kisah nih talambat tarus datang karena memang urangnya urang miskin, kadada baisi jukung, apalagi kapal, kadada, urang miskin. Tapi urangnya biar miskin, kada baduit, cangkal manuntut ilmu dan guru paham haja jua. Nah, ini kada apa-apa talambat datang, nang panting tulak mangaji. Nang panting tulak. Jadi si urang ini pandudian tarus datang inya. Karena faktor susah, faktor miskin tadi. Kemudian tibalah si guru ni mengupas masalah Bismillahirrahmanirrahim. Nah, dengan nama Allah yang Maha Pengasih Penyayang, napa haja dikasihnya, napa haja diberiinya, asal yakin. Banyu gin jadi tanah, jar guru, amun yakin kawa dijalani. Nah, isuk hari pas pengajian, si murid ni panyungsungnya datang pada urang. Nang mahir talambat, datang pandahuluan. Balum lagi murid-murid nang lain datang, ini sudah ada pandahuluan pada urang. Jadi ujar guru, "Naik napa ikam te? Siapa ada maatar ikam?" "Jukung, asa talihat lalu teh." Lalu ujar si murid, "Ulun, Guru ai, maamalakan ilmu pian, ulun alhamdulillah kawa bajalan di banyu berkat bismillah." Nah, kayakinan murid. Jadi guru ni penasaran haja jua nih. Jar guru, "Muridku haja kawa bajalan di banyu, aku gurunya kada kawa lah?" Jadi habis pengajian, sungsung ampih pengajian guru ni jua. Turun ai dengan pakaian kebesaran si guru ni. Surban, ganal haja surban nah aja, ya Allah si guru nah aja, tuan guru lah. Nah, turun ke sungai. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah, banyu karas jadi tanah, kawa dijalani. Melangkahlah si guru ke sungai. Sakali bajalan, timbul bulangnya haja. Timbul bulangnya haja guru tu. Kan, kada musti jua murid tu kalah lawan baguruan, banyak haja nang guru kalah lawan murid keyakinan. Keyakinan tu anugerah. Coba kena imbah ini, coba pang bajalan di banyu kalu ada. Bismillahirrahman. Jadi amalakan bismillah, handak nang apa kah, handak 1000 kali ganapakan tu. Jadi berdoa, ya Allah, dengan bismillahirrahmanirrahim, ulun minta ilmu nang bermanfaat misalnya. Ya Allah, dengan bismillahirrahmanirrahim, ulun minta nang apa kah, nang apa kah. Wa qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man qala, barang siapa mengata bismillahirrahmanirrahim, ghafarallahu lahu ma taqaddama min dzambih. Allah ampuni baginya apa-apa yang terdahulu dari dosa-dosanya. Wan, fadilat bismillah ni jua. Nah, nang tadi siapa membaca bismillahirrahmanirrahim, ditulis ngarannya di golongan abrar, orang-orang baik. Dihapus darinya kufur dan munafik. Ada di sini pulang, siapa membaca bismillahirrahmanirrahim, Allah ampuni dosa-dosanya yang terdahulu. Wa qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bersabda Rasulullah, idza qumtum, apabila kalian handak badiri, bila handak badiri, faqulu, maka kata ulih kalian, bismillahirrahmanirrahim, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ingatakan, ingatakan, bila handak badiri dari kita badudukan, misalnya baduduk lawan kakawanan atau apa, bila handak badiri atau di majelis ni kah, bila handak badiri, baca bismillahirrahmanirrahim, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Hafal haja, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Fa innan nasa, maka bahwasanya manusia, kakawanan nang sakadudukan ini dan kita toh, idzaghtabukum, apabila handak manggibah mereka akan kalian, bila mereka handak manguya ikam, bila mereka handak menyebut-nyebut kejelikan ikam, karena banyak orang nang di hadapan kita haja baik, di hadapan kita haja manis pandirnya, di hadapan kita haja manis mukanya, bila sudah kita kadada, dikuyainya kita. Kita ni kada handak dikuya urang, bukan apa-apa. Kita maras urang nitu. Sebab bila seseorang tu manguya, bila seseorang tu manguya, inya nitu rugi. Napa ruginya? Pahala amalnya, pahala amalnya ditulak. Pahala amalnya itu napa? Nang amalnya wayah ini nih, inya baamal misalnya hari ini, hari ini manguya urang, ditulak. Nang tahajudnya malam tadi, nang baca Qur'annya malam tadi, baisukannya manguya urang, ditulak. Nah, pahala amal ibadah-ibadahnya nang sebelumnya pang terpindah kepada urang nang dikuyanya, terpindah kepada catatan amal urang nang dikuyanya. Pahala ibadahnya tu nang dahulu. Si urang tu nah pernah haji, si urang tu pernah umrah. Begitu hari kiamat, kadada lagi pahala umrah, kadada lagi pahala haji. Kenapa? Karena tapindah lawan urang nang dikuya. Ada urang begitu buka catatan amal, ada pahala haji, ada pahala umrah, ada pahala sembahyang tahajud. Manang urangnya tahajud, malandau bangun nitu. Nah, Mana urangnya haji, makan haja ngalih sehari-hari. Tapi kenapa ada pahala haji, pahala umrah, pahala tahajud? Oh, haji si anu manguya inya, haji si anu manyambati inya. Maka urangnya umrah saban tahun, haji beberapa kali, tahajud mulai jam 3 bangun. Ada menyamani urang lah. Ada menyamani urang lah, ya. Nyaman urang nang dikuya ni. Urang nang dikuya nang nyaman. Urang nang manguya nang rugi. Ujar ulama ada tiga golongan nang rugi. Artinya nang rugi di sini inya nang lapah, urang nang nyaman. Nang pertama anjing pemburu. Anjing pemburu. Anjing nang dilatih untuk memburu. Memburu binatang apa jadi nah, inya nang manyasah, inya nang manyasah lawan buruannya. Begitu dapat, inya sekadar nang malumpuhakan haja, dilatih untuk itu. Nang nyamannya siapa? Si ampun anjing. Dan itu halal. Dalam hukum fikih boleh itu anjing untuk memburu itu atau menjaga kabun. Tapi untuk nang menjaga rumah betungguan, apalagi apa, menggaduh anjing dalam rumah, malaikat kada mau masuk nitu. Baingunan anjing dalam rumah, apalagi nang satilam saranjang lawan anjing. Malaikat kada mau masuk, malaikat rahmat nitu. Nah, jadi artinya apa? Anjing nitu lapah-lapah manyasah binatang buruan, tapi nyamannya urang. Satu. Nang kedua, nang rugi itu napa? Al-bakhil, urang nang pamalar. Urang pamalar manyusun duit siang malam bacari, disusun, dijilat-jilat, dijapa-japai. Ada kalo urang nang katuju maliati duit haja. Apalagi duit hanyar, dicium-cium, dijilat-jilat, simpaninya pulang dalam lemari. Malanjaakan maka kada. Jangankan sagan urang, jangankan sagan urang, sagan inya saurang haja kada hakun. Inya kasasayangan duit. Sayang duit ja, lapah bacari dilanjaakan. Nukar sepeda motor kada mau, hakun bajalan batis haja ka sana kamari, nyaman sihat ja. Harta tu dinikmati. Harta tu diciptakan untuk dinikmati. Baik dinikmati di dunia, niat nukar baju, nukar kendaraan, nukar apa nang bagus untuk basyukur, bapahala. Baulah rumah nang baik untuk basyukur, nyaman di situ basalamatan, nyaman di situ artinya baibadat, bapahala. Nukar sepeda motor, nyaman ka pangajian, nyaman artinya manunaiakan hajat urang, bapahala. Nukar motor, nyaman mambantui urang bila ada parlu, injami atau nang apa, mambawa urang ka majelis, bapahala. Walaupun kada hari-hari untuk itu, tapi niatnya itu bapahala hari-hari. Ini ada urang nang kada mau kaya itu. Urang nang kaya itu rugi. Inya nang lapah bacari, inya nang lapah bausaha, disimpaninya duit, dikumpulakannya duit dalam lemari, dalam apa. Ujung-ujungnya napa? Mati. Siapa nang nyamannya? Urang. Apalagi bini anum balaki, kada siapa nang nyaman ya. Karena itu ulun ni kada pernah pang lagi ini, cuma ulun handak babawaan aja, bahabar, bahabar siapa handak. Alhamdulillah, ini masjid sudah, alhamdulillah, kalau majelis kita ini 8 tahun berjalan, masjid ini tentunya umurnya lebih 9 tahun atau 10 tahun. Waktu awal pembangunan masjid ini ada Pak Haji Ganor memberi sing ini sabuahan masjid ini. Sidin memberi, tapi sing nang memang di tuku sidin nang itu nang kada, nang kurang laris lah. Tapi alhamdulillah bertahan sampai kurang lebih 10 tahunan. Karena majlis 8 tahun, pembangunan kan tadahulu pada itu sudah sekitar 2 tahunan. Jadi apa? Jadi 10 tahunan. Alhamdulillah, ini masjid makmur dengan ibadat. Majelis saja kita ini empat kali seminggu, malam Kamis, malam Jumat, malam Ahad, dan pagi Ahad ini. Itu majlis nang bersama urang banyak. Kalau untuk santri, alhamdulillah, nang ulun pribadi malajari buhannya itu pagi sore, habis subuh dan habis maghrib, bila ulun sehat haja. Nah, kemudian untuk per kelas buhannya, karena kita pesantren ini kekurangan lahan dan kekurangan tempat, jadi sementara ini beberapa kelas masih balajaran di masjid. Ada sebahagian belajaran di halaman masjid nang bebinian itu, ada sebahagian santri belajaran di tempat inya guring masing-masing. Jadi begitu pagi disimpunakan tilam-tilamnya, belajarannya di situ lawan guru-gurunya per kelas. Jadi alhamdulillah ini masjid makmur dengan ibadat. Karena akhir zaman itu kaina ujar Nabi, "Wa zukhrifatil masajid," diperhiasi masjid, namun wahiya kharab, masjid itu kharab, kosong daripada ibadat. Banyak masjid nang harat-harat tapi kada baurang. Masjidnya megah tapi kada baisi. Itu memang sudah akhir zaman itu. Harat masjid miliaran, puluhan miliar membangun tapi kada baurang, kada baurang, bahkan masjidnya kosong. Ada kita alhamdulillah, alhamdulillah makmur dengan kebaikan-kebaikan. Nah, dan ini hatapnya mulai bucuran sudah. Jadi itu nang di situ tuh bucur tuh kalau hujan itu tuh daras banar. Ya, karpit mesti disingkap. Nah, jadi ulun mambawai jemaah, tapi tatap bila sudah datang barangnya, ulun tatap ulun gawi, ulun kada mahadang nilai berapa, ulun kada mahadang total jumlah berapa, ulun cuma artinya mencari tukang dan bila barangnya sudah ada ulun gawi. Cuma ulun mambawai bagi jemaah nang handak artinya ikut amal jariah, itu ada sing nang di hadapan itu, itu insya Allah nitu sakurarup kita pakai itu untuk masjid nang ada ini, harganya ujar 50.000 sagabar. Jadi bagi nang handak sagabar baamal jariah sagan manaungi urang nang baibadat di sini nah. Sagan manyamani urang nang baibadat, nah handak sagabar 50.000 atau handak satangah gabar 25.000 masuk haja jua. Handak saparapat gabar bulih haja jua. Man bana masjidan ka qabsi tairin banallahu lahu baitan fil jannah. Siapa membangun masjid sekadar sarang burung, sarang burung haja, Allah ulahakan istana di surga. Maksudnya kaya apa? Sarang burung nitu tuh halus kalo, artinya sekadar hatapnya haja kah, sekadar batanya haja kah untuk pembangunan masjid, apalagi masjid makmur dengan kebaikan, Allah ulahakan istana dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, sekali lagi ulun ini cuma bahabar lawan sampian, handak nang sagabar kah, dua gabar kah, atau handak saparapat gabar kah. Tapi ulun kada mahadang duit lah, ulun mahadang barangnya datang, bila ada tukang ulun gawi. Dan insya Allah bukan hanya itu, rencana pelapon ni ulun ganti jua. Mun kawa sunda pelapon kita. Karena insya Allah kita handak persiapan dua acara besar. Yang pertama, Rajab ini kita maadaan haul Abah Guru Sekumpul. Yang tahun tadi nang hadir 10.000 lebih. Nah, kaina bulan Maulid akan datang, insya Allah kita maadakan Maulid Agung sebagaimana nang di Kalua situ, itu insya Allah juga dihadiri oleh Abah Guru kita, Pengasuh Nurul Muhibbin. Insya Allah. Dan ulun sudah bapandir lawan sidin. Jadi handak ulun bungasi di samping manyiapakan dananya, ulun bapadah badahulu sidin hari Jumat tadi, ulun padah Jumahat semalamnya, Jumahat, Jumahat nang saminggu sudah. Jadi ulun bapadah lawan sidin, jadi ulun handak bersiap, handak ulun bungasi ini. Bahkan rencana handak ulun paraslini tuh halaman masjid nitu sakira Bebinian kada ngalih lagi dudukan jua di karpit nitu. Nya bila hujan nitu basah sama sekali nitu. Jadi sing-sing nang bucur nang ada di halaman masjid handak diganti berataan, sakira jangan lagi ada titikan-titikan. Ini mulai bucuran sudah jua. Banyak pang handak dibangun ini lagi. Nang asrama kita masih tahap penyelesaian. Asrama putri itu 1,4 miliar tuh, mun tuntung nitu. Nah, nang di muka nang ini insya Allah kita tahap membangun jua, diperkirakan dananya 3 miliar karena tiga tingkat, tiga tingkat, di bawah ini parkiran motor, di muka kantor, di atas tempat lokal santri belajar. Jadi kada lagi inya di asrama masing-masing tempat guring nang itu. Doakan ulun mudahan dimudahakan Tuhan. Nah, jadi artinya nang ada-ada ni berkat bubuhan pian jua. Nah, jadi nang pian menyumbang, nang menyumbang nang saban minggu itu, nah itu digunakan untuk itu. Dan alhamdulillah jemaah kita nang malam Kamis itu nah, majelis zikir umpat, malam Kamis umpat, malam Sabtu tadi sudah kita hilahakan. Nah, pada malam Kamis itu kadada apa bayar iuran kadada, apa kadada, kita hilahakan sudah. Bahilah tu, bahilah itu amun ulun rancak dijulungi urang apa 3 juta, 4 juta, ada nang 5 juta ulun dibari urang mahilahakan tu. Tapi bagi jemaah Riyadul Muhibbin majelis zikir nang hari Ahad ini, asal hadir haja malam Kamis nitu umpat membaca Al-Ikhlas, pahala dapat Al-Ikhlas tu kena, bila meninggal dihadiahi Al-Ikhlas 100.000 nitu dan ulun hilahakan. Dan kada bebayaran itu, kada bebayaran. Kada bebayaran itu. Jadi timbal baliknya tuh, pian membantui majelis dengan sekemampuan pian, dan apa nang diberikan majelis pun insya Allah kada akan mengecewakan pian. Kalau misalnya sekadar majelis dimintai lawan pian haja, kada, kada. Timbal baliknya tuh nah ada. Nah, kaya misalnya pian 2.500 nih, itu kita gunakan untuk pembangunan. Amal jariahnya sagan pian, kalau amal jariahnya sagan pian pahalanya tuh. Nah, setahun umpat berapa? 120.000 kalau totalnya setahun itu 120.000. 10 tahun berapa? 1.200.000. Tapi begitu meninggal dalam jangka itu totalnya dari majelis mengeluari lebih 2 juta, 2.400.000 kah. Sudah katikan 20 tahun umpat majelis ini. Kami terima kasih nitu, saya kira jangan jadi urang pamalar barang dahulu ya kalau. Saya kira jangan jadi urang pamalar tuh nah. Biar ha 2.500 inilah aku kada pamalarnya, nya bersedekah tuh tergantung kemampuan. Kemampuan hartanya, kemampuan hatinya. Kemampuan harta, oh aku ada bisi duit 1 juta, kawa ai aku bersedekah 1 juta. Tapi hatiku kada mampu lagi 1 juta ni bersedekah. Berapa mampu? Mampu 2.500, ya 2.500 sedekahkan dulu. Latihan. 2.500 mampu, itu sama kemampuan. Mun ulun pribadi, ulun memahami kondisi buhan jemaah, pian bacari lapah. Tentu ada misalnya ulun umumakan tadi nah, artinya ni nang 50.000 sagabar sing. Sementara pian manurih haja lapah sakilo saapa, sakilo saapa harganya. Ulun mendangar haja walaupun kada pernah manurih, ulun kada pernah bacari, kada pernah bahuma. Tapi ulun marasaakan haja, mati ulun kada wani nang kita becatuk sekian jemaah harus sekian, kada. Ulun babawa bahabar haja nah, bahabar. Karena kaya ulun pribadi, ulun pribadi ni, ulun terus haja karena ini duit nang ini duit umat jua. Ulun kada merasa lapah pang bacari. Ulun diberi urang duit 10 juta. Ulun 10 juta hari itu tuh. Isuk hari datang ke anu nang pengawas bangunan, anu Pak ai, upah tukangnya hari Minggu nih. Upah tukang pas 10 juta aja. Ulun julung. Ulun mahitung haja kada duit tu. Jadi umpat manjapaiakan aja. Ya beri urang ini nang julung, kada apa ulun, nang sahari tu 20 juta, 30 juta. Semalam kita nukar genset karena ini kada tahan genset nang ada nih nah untuk penerangan bila pajah lampu ni samati-mati, 20 juta jua. Genset nang 8000 watt nitu kah, berapa ribu kan itu. Kalau hartan acara ganal pajah lampu jua. Nah, jadi mun ulun pribadi, ulun kada membanding ulun wan pian. Ulun ini alhamdulillah diberi Tuhan rejeki kada becari. Urang datang menjulungi, jadi ulun kada apa-apa mengeluarkan duit nitu. Kada berasa karena ulun kada berasa lapah. Jadi kada mengeluarkan tu japai wara julung, japai wara julung. Kada marasa pang. Tapi amun ulun memaksaakan pian ni sakira kaya ulun, luput ulunnya. Jangankan masalah hati, baju haja gin. Baju haja pian mesti ukurannya kaya ulun. Kawalah dipaksaakan. Baju haja ukuran harus jemaah Riyadul Muhibbin, baju harus ukuran kaya ulun sebagai guru misalnya. Kaya apa? Bujur lah nitu. Baju haja kada kawa dipaksakan sekira sama berataan, apalagi hati. Tapi doakan haja pian, pian doakan. Insya Allah napa ulun sambat tadi kita gawi. Hatap ni ulun mahadang hatapnya haja, walaupun kita behutang dulu. Insya Allah tabayari haja. Buktinya hutang nang ada ni pang bayar ha tarus jua. Tabayari haja. Artinya ulun cuma bahabar, kena aja kada ada bahabar karena ada di antara jemaah pian kenapa kada bahabar aja. Nah, jadi ulun bahabar haja, insya Allah kita handak mengganti hatap masjid ini lawan insya Allah bila anunya kita ganti pelaponnya jua sekira bungas. Nah, saya kira jadi santri makin cangkal belajar di sini. Mun kada guring Abah Imat. Apalagi mun pasang AC, iyalah. Ha? Kita pasang AC kacagaran di masjid nih. Nah, jadi urang nang rugi tu, nang kadua urang nang pamalar. Nah, nang katiga nang rugi tu urang nang manguya urang. Nah, jadi nang pertama, nang kelompok nang rugi tu anjing pemburu. Nang kadua, kelompok nang rugi tu urang nang pamalar. Saurang lapah-lapah becari urang nang nyamannya. Ya Allah. Nah, nang katiga, kelompok nang rugi tu urang nang panguyaan, nang manyambati aib urang. Nah, napa garang ruginya jar? Ruginya inya lapah becari, lapah-lapah beamal, lapah beibadat, lapah membaca Quran, lapah tahajud, lapah tulak haji, lapah tulak umrah, duitnya. Ya, kalau tulak haji, tulak umrah tuh duit-duitnya lapah tuh. Lawan duitnya, lawan awaknya. Sakalinya imbah datang umrah, datang haji, manguyai urang, manyambati urang. Pahala umrahnya pindah ka urang nang disambatinya. Pahala haji pindah ka urang nang disambatinya. Nah, kita ni umat Rasulullah ni dilajari sakira penyayang lawan sesama umat Rasulullah. Ada amalan bila kita bakumpul di satu majelis, kan kadang-kadang kita lawas bapandir, kadang-kadang dan kita mungkin kita saurang mungkin ada taalami nang takuya urang, kita bakumpulan leh kakawan. Lalu kawan kita tuh, kawan kita nih bulik badahulu lah, aku magat kalimat lah, ada auran di rumah. Kaluar inya, bajalan inya. Nih, kita nang tatinggal masih nah di perkumpulan itu nah. Pian marasa kada? Kadang-kadang takuya nang bulik badahulu tuh. Nah, si anunya inya ini, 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 si anunya ini, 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 ini. Nah. Jadi ada amalan sakira urang tuh jangan manguya kita. Dan kita nih jua dengan berkat amalan tadi nang batinggal tadi ditutupi oleh Allah. Muntung kita ditahan oleh Allah, muntung kita untuk manguyainya. Fa innan nasa idzaghtabukum, manusia tu apabila handak manguya ikam, jar Nabi, Yamna'uhumul malak an dzalik, mencegah akan mereka oleh malaikat daripada nang itu. Malaikat kena menutupi muntung. Malaikat menutupi muntungnya sehingga kada kawa menguyak. Amalannya napa? Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Gitu. Wa qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam, "Idza jalastum majlisa," apabila kalian duduk di satu majlis, faqulu, maka baca ulih kalian, "Bismillahirrahmanirrahim, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam." Bacaan tadi, "Fa inna man fa'ala dzalik," maka bahwa orang yang memperbuat yang demikian itu, "wakkalallahu bihi malaka," menugaskan Allah dengan itu orang malakan, satu malaikat, yamna'uhum, yang mencegah malaikat itu akan mereka, minal ghibati, daripada menggibah, hatta la yaghtabukum, sehingga mereka kada kawa menggibah ikam, kada kawa manguya ikam, kada kawa menyebut-nyebut kejelikan ikam. Nah, jadi amalannya Bismillahirrahmanirrahim, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Nah, kemudian al-babur rabi' fi fadilatis shalah ala nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Al-Fatihah. Alhamdulillah rabbil alamin. يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة. يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة. يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة. فيا أيها الراجون منه شفاعة صلوا عليه.